Ano, mga nauhaw? Wara-wara. Uy, good morning, good morning. Good morning. Good morning, mga madam. Uy. Good morning. Halabira. Halabira, madam. Good morning, madam. Hello, mga madam. Uhuy! Good morning. Dito tayo ikot. Ito na yung ano namin sa tuwing Sabado, free Zumba. Hello, mga madam. Good morning. Good morning, madam. Good morning, madam. Good morning, good morning. Hala, bira. Bira, he. Hala. Hala, bira. Wara, wara. Ano si ladies? Hey. Hataw. Uhuy. Bira lang, bira lang. Uhuy. Hala, bira. Ano, kaya? Sige, bira. Hala, bira. Thank you for watching.